Video ana bol kit tau tiuvin na, hiche video iga bol masang chun, neokhat kaga sei nom in hiche chu ahile. Ka subscriber sangin ka subscriber lou hon jong ana ve tam un na, lai hin kata in, choi ve leu chun. Na vet na, na vet ngal lah ahile. Subscribe nei ga bolpi leu chun, kei jong nei kithopi nau jong, nei panpi nau jong hi ding ahi chun, na vet na, na vet ngal ahile, hiche subscribe button na ga meh chu hah lou hel hin na, sum cheng khat jong na sen ding um lou hin ahi chun, na vet na, na vet ngal vang lah ahile, subscribe hi nei ga bolpi le chun, ti chu kahin tem nom ahi in, tun thu tam sei talouvin, jan hi athu pen chu ken, kahet chen teng le, kahin sei ding ahi kati, na jan a chu mi tamtah pi jong na sei ni, hijeh chun, tuni a hi kahin sei ding ahi ta. Jan hi a chu Meitei ho kichepna ahi in na. Mi kei jong kaseisa ahin. Eimite langa pat a, phai langa pat a galut diu chu tahsan um behseh lou thu khat chu ahi in na. Ajeh chu amaho hi drama bol hi, la video hung koi tho in na. Security force ho hin. Amaho drama bol hi ve, tia hi thu asei. Meitei te thil khat bol uva mi amaho hi. Lila tho te hi uvin, lila tho te hi na ban uva amaho hi. Pa dan hi hen lang ahilou le. Mipi lah a expression ga pe ding dan hon a. Tabang hu Meitei te bol thep na lang chita hi in jouse na lang a amaho hi. Kijil tabang hi uvin amaho hi. Na, iti tah le amahon Kuki te hi amo louna khat a mo kachang thei in Kuki ten thal, jan a chu, amasapen a sei u chu. Kuki te ajao uvin amaho thal po le le, thal thah le le, gari hi ve, tia hi amat u hi uvin. Ala khol khol leu, koima chan Kuki hilou dan hung kihet ahi tan. Kuki hi talouvin amaho Meitei mama hi mi khat aman uvin na. Ama hi aman uva pat a, ama hi ahin dong uvin, amaho koima chan hilou mama hi uvin. Hitabang a hi thil, Meitei te natoh jing hi uvin, Meitei ten isetna diu hen lang, ahilou le imin setna diu hen lang, Kuki hi itile kajoh thei dem, Kuki hi itile kipalsah thei diu vem, ti hi ngaito jing hi Meitei te hoitah a pang khom hi, eiho ipan khom thei lou vang uva na. Meitei te ho esan kiti sese khu, nang phung neo, nang phung bamon kiti ho um nalai hi jongle. Amaho pang khom jeng hin, eiho ipan khom le, pan khom thei lou thu hi uvin na. Tuni chan in gal hi kum thum, kum li lang idou diu hi tan la, tuni chan a hi, apang khom jong kium nailou ahi in. Hita mi ho khu vela ta pang khom dil del uva na. Amahon thil se hen lang thil pha bol ding hita pang khom dil. Eiho vang ikhuti pouvin, eiho hi pan khom mala ala in, eiho le eiho jong ikimel man nalai uvin, eiho le eiho jong phat sen, eiho sungkang boina um jing hi nalai in, mite pan dan hi hoiten kivet un tin, mite pan lah dan hoitah kivet un ti ve. Ijo teng le, ti sanga kho je je hin tu sang uvin, tu te di hin, hoiten pang khom ute ti chu, kaga sei nom e, imacha dang hi pon. Jan a thil kibolna chungchang a, Meitei, eimi apang poi, eimi siki khat jong apang poi ti chu, kaga hilchetna kahin sei hin tin, amaho hin ahilou lou a eingoh got jeh uva chu hiche news hi ipi ham, ahilou lam tah hin bol kha u hi uvin, ahilou lam tah amaho hin, ahin suh viral sah u hi uvin na, hijeh a chu, min ahin kholdoh phat na chu ahin hetdoh hi uvin, hichun eiho mong mong ipang pouvin, eiho mong mong inat kho pouvin, Meitei te kichepna bou hi in, Meitei te thu phalou bolna hi bou ve ti chu, tunia kaseidoh nom ahi in. Nahon nana het soh kei ding un katahsan tei in, thil hi hoitah jan a pat a chu, kei jong hi kaginmo thim hin, eimite ga lut le ding, eimite ga che le ding chu kagel a le lampi mong mong umlou hin na jeh chu, akicham lou kilou, iga mo lhai le le diu. Ahilou le amahon chun, eiho chu langa khona iche a le Kuki ten, Kuki te min apang e ti chu min ahet lhih kei jing diu hi, ama gari check jing hi uvin na hichun, amaho iti lai a kona hi amaho hin, eiho, eihol jing jing, eiho eidou lou vang uva, tha ding mat ding eigot jing hi ve ti chu, kaga hilchen nom hi, Meitei te jou kichepna in lhalha pou te, Meitei te duha in lhalha pou te, chuban le, a CM pa khu ichom hilou ding ahi in na hichun, chola a kon in jong hoi ding kiveng doh u tin, amaho duha in lha go pou te, sum le pai in mi kichohsah go pou te, sum le pai in igamsung, inamsung joh doh go pou te, ti chu, tunia hi chomlam kimtah a video hi kahin sem ahi in, Cha chun na ma diu ahilou le na lunggel lou lang ta ka seidoh kha um le lungset in kingaidam u ti ve o. Tunia video ka ga boldoh thei chu hichan chu tan tin, phat dang kit dang le video ana kimuto khom ta te hi jong le bon nam se ta ven o.